Nui Nui! Nui nooo! Femme! Nui fè me no no! Nui fè me no no! Nui! Ma quasi curi ciucca! Nui fè me no no! Nui! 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 Lui! Questo è fatto! Lui! Oh, che d'acqua! Ma è il segreto! Come ho cari! E' un po' di neve! Non ci credo! Ne vati! E' un po' di neve! La mia è una pochina! E' un po' di neve! E' un po' di neve! Fai un po' di neve! Fai un po' di neve! Non ci credo! non ci credo nevati morti luigi sta scappando con la macchina che la si è il sciabo! è il marco che è il sciabo che direi che non è il sciabo non è il sciabo è il sciabo è il lego è il sciabo è il sciabo è il sciabo è il sciabo ma quando è il video? stoppola, stoppola no no, la tengo non lo so, tutta la memoria vuoi andare lui c'è il sciuletto, non ti rende cosa camminare in discesa scemo ecco lì da marco il cavo è il sciabo è il sciabo che lo marco non lo so guardate qui guardate qui è un malucco è un malucco è un malucco è un malucco ora vedremo le loro imprese le imprese le imprese straordinarie eccoli luigi, marco e davide i ragazzi di cappella Dario e io morto non so perché sono venuto sono morto non ci non ci non ci non ci